I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. I drank whiskey. Nes i yfed wisgi. Nes i yfed wisgi. Nes i yfed wisgi. They wouldn't laugh. Allan nhw ddim yn chwerthin. Allan nhw ddim yn chwerthin. Allan nhw ddim yn chwerthin. Google Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. I was going to pay. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. Go to the library at once. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. It's going to rain. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. It has rained. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? They aren't laughing, or, they don't laugh. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. I will have finished. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. Come here at once. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Da chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? I won't be able to help. Fydda i ddim yn gallu helpu. Fydda i ddim yn gallu helpu. Fydda i ddim yn gallu helpu. Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. I would hide under a car. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Someone saw a lion in the wood. Gwelodd rhywun lew yn y coed. Gwelodd rhywun lew yn y coed. Gwelodd rhywun lew yn y coed. Have you finished? Or, are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? I didn't buy a sofa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. She ran. Nath hi redeg. Nath hi redeg. Nath hi redeg. I don't want to make coffee. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi ddim isio neud coffi. I'll be gigging this weekend. Fydda i'n gigio penwythnos 'ma. Fydda i'n gigio penwythnos 'ma. Fydda i'n gigio penwythnos 'ma. Did you have a shower? Ges di gawod? Ges di gawod? Ges di gawod? I've made a mistake. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Dwi wedi gwneud camgymeriad. Dwi wedi gwneud camgymeriad. We didn't pay. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Take off your jumper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. The electricity bill has arrived. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Mae'r bil trydan wedi cyrraedd. Would you like to learn the bassoon? Yes. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Will you be busy tomorrow? No. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. John was going to answer the phone. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. What did you have for lunch? Be ges di ginio? Be ges di ginio? Be ges di ginio? Did you switch off the television? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Who would say that? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? How much did you pay for the cake? £1. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Where has your friend gone? Lle mae'ch ffrind chi 'di mynd? Lle mae'ch ffrind chi 'di mynd? Lle mae'ch ffrind chi 'di mynd? Someone broke the window. Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest. I was intending to eat everything. O'n i'n bwriadu bwyta pob peth. O'n i'n bwriadu bwyta pob peth. O'n i'n bwriadu bwyta pob peth. Will everybody be able to pay? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? Everybody was about to cry. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. Has someone been here today? No. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo.